Аԥсуа гьама змоу аҭырқә чысқәа Аԥсны рҭыжьра шымҩаԥысуа еилаҳкаауеит иахьатәи ҳдырраҭараҿы. Нас шәара Ҭырқәтәылантәи зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа шәреиуоуп. Нас араҟа шәхатә усгьы шәалагеит. Аха абри маҷк шәҭоурых ҳзеиҭашәҳәарц ҳҭахын, ишԥамҩасуаз шәыԥсҭазаара? Сара аибашьра аамҭа сааит абра. Усҟан Ҭырқәтәыла журналист ус изуан, нас мчыбжьык абас арса сынхеит абра Аԥсны. Сыгьежьны сцеит, нас даҽазны сааир сынхеит абас арса аамҭа. Нас сааит, аха абра журналист аус сара зуҳан мариаӡамызт. Сахәаԥшын, сахәаԥшын, абри ҟаҳҵар иаҳа бзиоуп. Даҽа сҩыза даан, уи Ҭырқәтәыла дцеит. Убри сара ҳалагеит абри усура. Нас абри ҟаҳҵоит постоянно. Нас аԥхьа восточно сладости ирҳәоит, аха-амыха ҳалагеит. Ԥшьышықәсык ҟалоит, абри араса-мараса, Аԥсны араса иҟоуп. Убри Галь, Очамчыра иаасхәоит. Нас готовит, магазин иаҳҭоит, убри ауп аусқәа. 2008 год салагеит. Усҟан Россиагьы Аԥсны признать ҟаиҵан. Салагеит, аусқәагьы нормально ицон, аха абри пандемиа аамҭала хәыҷы иаангылеит усқәа. Усҟан усурагыларатәи ачыс ҭзыжьуа Аԥсны имаҷын. Аиеи. Ҳара ус аԥхын иаҳа бзиоуп. Азын меҷуп аусқәа торговли, потому что Аԥсны аԥхын отдыхающий иааиуеит, урҭ аха-амыхагьы бзиа ирбоит, агьи араса-марасагьы иаҳа бзиа иргоит. Усҟан торговли иаҳа бзиоуп, убригьы ҳара зуҳан ибзиоуп. Ус иҭшәыжьуеи иахьа араҟа? Сырбаҭ сҭахызар, абри Аԥсны араса. Ари фысташки Аурыстәыла иаҳгоит, аха иара. Ара ус адыжәулои? Да. Ари кешью, сырой иаҳгоит, жареный ҟаҳҵоит, аригьы миндаль, аригьы сырой иаҳгоит, аха жарить ҟаҳҵоит, убриоуп. Араса аҭыԥантәи ҳаҳгоит. Араса, Аԥсны арасоуп, убриоуп. Уаҳа абри арахис ирҳәоит, убригьы Аурыстәыла иаҳгоит, оптом иаҳгоит, ара ҟаҳҵоит, убриоуп. Фасованный, массованный зегьы абра ҟаҳҵоит. Нас абри ҳалагеит Аԥсны араса молото. Абригьы аԥхын иаҳҭир иаҳҭахуп. Уи уажәы ҿыц иҟашәҵаз акәу? Аи, мчыбжьык ҟалоит ҳалагеит абри. Аҳа, еилкаауп. А баклава, иара ҳшәаҳәаҩ? Да, баклава абриоуп. Ҳара ҟаҳҵо, баклавагьы ҟаҳҵоит, абри еиԥш. Нас аригьы шекерпаре ирҳәоит, аригьы ҟаҳҵоит, абас арса. Аха-мыха ирҳәоит, аригьы бурма ирҳәоит. Абригьы бурма, абригьы ҟаҳҵоит. Ус нас лассы-лассы ирҳәалоит абри, нас уаҟа Ҭырқәтәыла иҭрыжьуеи араҟа иҟарҵои еиԥшӡам ҳәа. Шәара акырынтә шәцахьеит, шәаахьеит, ҭоурых шәдыруеит, иахышәҳәаауеи? Уи ишԥа, удыруама, Саира? Ҭырқәтәыла абри ҟарҵо ачашьыла специально иҟоуп. Ара убри ачашьыла иаҟаӡам. Агьи масла, крахмалгьы иалоуп абра. Ҭырқәтәыла крахмал, пшеничный крахмал ирҳәоит. Ара иаҟаӡам. Абриоуп хазы разница ирҳәо. Абри араса, Аԥсны араса, духовка иаҳаргылоит, ҩынтә-хынтә жареный ҟаҳҵоит, ача иаҳа бзиан ирласны иамырхәоит. Абригьы цқьаны. Иара абри амилаҭ брендк аҳасабала иршьоит абри арасалыхқәа Ҭырқәтәыла. Шәара убри уаҟа ишьақәырӷәӷәоу арецептура дара ишыҟарҵома ишәыҟашәҵо, мамзаргьы шәара шәтәала? Маҷк. Маҷк хазуп ҳаҳҭы. Ҭырқәтәыла абри фысташькала бахлава аха-мыха ҟарҵоит. Абри арасала меџьны ҟарҵоит. Агьи каганла иаҳа рацәаны ҟарҵоит. Ҳаҳҭыгьы заказ ҟалар, ҳаҳҭыгьы заказ ҟалар, каганла ҟаҳҵоит. Фысташьгьы ара ахә даара цәгьоуп, убри азыҳәан заказ меџьуп, фысташьгьы, бахлава, аха-мыха заказ. Араса заказгьы рацәаны ирҭахӡам, аха акаганла аха-мыха заказ ҟаҳҵоит, иаҳҭоит, убриоуп. Усгьы иҭзыжьуа, Ҭырқәтәыла ицахьоу, иаахьоу атәы здыруа иоуп иззалҵуа абри аус, убыс ами? Аиеи. Мамоу, мариаӡамыз. Уи аԥха ҳалаган, усҟан даара цәгьала ус ҟаҳҵеит, уи нас ҩымыз, хымыз, ԥшьымыз аамҭа ицеит, усҟан иаҳа бзиан, иаҳа марианы ҟаҳҵеит, убриоуп. Ари мариоуп, аха агьи аха-мыха ҟауҵар азыҳәан уи аамҭа иҭахуп. Мариаӡам, аха аус ҟаҳҵароуп, убриоуп. Салагеит, нас ҟаҳҵоит хәыҷы. Аԥсны сынхоит, џьаргьы сцаӡом, Аԥсны бзиа избоит. Ара унхозар, всё равно аус ҟауҵароуп, убриоуп. Ҳаргьы абри аус ҳалагеит. Ҭырқәтәылантәи изааҳгари араҟа иаҳзыҟаҵозар? Избан, ара иҟазар, иаамгароуп, убриоуп. Ус иара атауар шԥашәҭиуа, иззышәҭиуада, иаазхәода иҳарӡып? Товар магазин иаҳҭоит, ачара ҟалар, ачара заказ ҟаҳҵоит, дрождения ирҳәоит, убра заказ ҟалар, заказ ҟаҳҵоит, убриоуп. Арагьы ауаа иааиуеит, аха меҷуп торговли даара. Заказла иаҳа бзиоуп са стәазыҳәа. Ачарагьы иргоит, дрождения ирымоугьы иргоит, просто аурыс иааир аԥхын, урҭ иаҳа меҷны-меҷны иаҳа рацәаны иргоит абас арса. Ус адәқьанқәа рахь ишәымҭиӡои? Дукангьы иаҳҭиуеит, абри маркет адуқәа урҭ заказ ҟарҵоит аԥхын зуҳәан, убрагьы ираҳҭоит. Ицоит. Агьи араса-мараса, сухофрукты ирҳәо, уи иаҳа аԥхын бзиоуп, иаҳа бзиан ицоит. Пандемиа ашьҭахь даара меҷ ҟалеит, убриоуп. Уи аԥха иаҳа бзиан аусқәа иҳаман, убриоуп. Ауадаҩрақәас ишәԥылои? Абри алашара шәҳәеит. Алашара даара проблемоуп, почти са 28-30 лет ҟалоит, абра сыҟоуп. Алашара даара проблемоуп, аусқәа иԥырхагоит, иацы абри аха-мыха ҟаҳҵан, аамҭала 2 сааҭла, 3 сааҭла ҳалгон, аха до 11 ночи ҳалымгаӡеит, потому что прожение меҷуп, жарить не может, убриоуп проблема. Иҳамоуп амаркет ҩба, аҩбатәи афилиал амаркет ауп, уаҳа даҽа хьӡык амаӡам. Продукциа бзиоуп, иашьҭоу, иазҵаауа ахәаҩцәа рацәаҩуп. Ҳара аҭыԥтәи анхаҩцәа рнаҩсангьы, анахь дара ртәы аҭырқәцәагьы ибзианы иаархәоит, аурысцәагьы ашьҭаҵаауеит. Абри аминдаль, Иара ахьӡгьы збоит. Афундук, фисташка, кьешьу, арахис. Ус шаҟа лассы-лассы иааигалои? Лассы-лассы мчыбжьык ахь ҩынтә ианааигәоу ыҟоуп. Аҳа, убас ибзианы ицоит. Ирлас ибзианы ицоит. Аҳа. Нас араҟа иара аҭыԥантәи иҭрыжьуа адагьы егьырҭ еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи иааргоит. Еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи, конечно, иҳамоуп, урҭ рахьынтәгьы иҳауеит, аха урҭ реиҳа абри итәы иаҳа ирласны ицоит. Уи сызҳәаӡом, ари ицоит, ани аанхоит ҳәа, еиԥшны ицоит, аха зегь раԥхьа абри ицоит, аминдаль ицоит. Иара иҿы башьҭазар хықәкыла, иара итәы иаҳа имариоуп ахә, конечно. Аха нас аурыс иҳәашьа «на цвет и вкус товарища нет». Ари зҭаху дыҟоуп, ари зҭаху дыҟоуп. Ари продукциа ҿыцуп абыржәы иҳауз. Уажәы адагьы иааимгаӡацызт. Уажәы ааигәоуп, ааи, ааи, уажәы ааигәоуп ианааигаз, аха иргоит, ара ирацәаны иҳаман, абри акәзаҵәык ауп инхаз. Ус акәзар, алагарагьы аҭахӡам. Еиҿҳарԥшуазар, нас, наҟынтәи иаажәго арасақәагь шәымоуп, урҭ ирҿырԥшны иара итәы иаҳа. Иара итәы иаҳа еиӷьуп. Ахә хәыдаԥсалалагьы иара итәы иаҳа еиӷьуп. 300 грамм азыҳәаны 422 мааҭ. Уажә 300 грамм арҭ иаҳа ирацәаны иалҵуеит. Ҭырқәтәыла абри, ишԥаиаҳҳәап, дара культур, абри аха-мыха культурла ирымоуп иара. Нас материалгьы ирымоуп. Ачашьыла, агьи масла, фысташки-мысташки ирҳәоит. Убри специально ирымоу иаҳа бзиан ус ҟалоит. Ара ачашьыла просто магазин ирҭиуа, убри пакетла иаҳгоит, убриоуп. Абри 30 слоёный тесто иҟоуп, абра 30 слоёный, минимум 30, иаҳа рацәаныгьы ҟалоит, аха абри иаҳа рацәаны ҟалар азыҳәан, ачашьыла бзиа ҟалар, иаҳа, ишԥа, тонкий ҟалоит, иаҳа рацәаны ҟауҵоит, убриоуп. Ара ачашьыла не получает. Убриоуп, раз. Ачашьыла, араса, ацха ами? Ацха, да, ацха или сахарный сироп, убригьы ҟарҵоит, убри ала. Ацха ашәҭома шәара? Ҳара ацха, сахарный сироп еилаԥсаны ҟаҳҵоит, убриоуп. Ацха абантәи иаажәгои? Ацха Ԥшьаԥ иаҳгоит, нас Ешыра хыхь убра, постоянно убра иаҳгоит ацха. Араса? Араса, Аԥсны араса. Ақагангьы Аурыстәыла иааргоит, убри иаҳгоит. Нас шәара шәыклиентцәа, шәаахәаҩцәа иахырҳәаауеи? Ну, клиент иҟоуп, даара бзиа ҟалеит ирҳәоит, Ҭырқәтәыла иԥшӡам ирҳәоит, убриоуп клиентқәа. Иргәаԥхоит. Иргәаԥхоит, еи. Конкурс, кондитерский конкурс, убрагьы Аԥсны ҟарҵоит каждый шықәсык. Ара, убрагьы ҳаан. Сара уже сааԥсеит. Ишәыцхраауада абри аус аҟны? Хәыҷ, сыҷкәын доуп, аха уи ари ҟаҵара ирҭахӡам. Просто дааиуеит, помогает, ишԥа, дысрат, ицоит, сара абри схаҭала ҟасҵоит. Галата кафе аҿы ачысқәа, апахлава ҳәа изышьҭоу, иҟаҳҵоит ҩ-хкык иалхны акакани афисташка ҳәа изышьҭоу. Убырҭгьы аформақәа еиԥшӡамкәа иҟаҳҵоит, хкы-хкыла аформақәа. Иаҳҳәап, акакан лыхқәа ԥшьба-хәба, еиҳангьы аформақәа рыла иҟаҳҵоит, еиԥшымкәа афисташкагьы. Еиҳараӡак ара дара аҭырқәцәа наҟынтәи ҳаишьцәа ракәымкәа, аҭыԥантәи ауааԥсырагьы излаџьоушьашала иаауеит, иаҭаауеит, иргоит еиҳаракгьы. Избанзар, уахь ицақәоу уажәы ус иҟалеит, уахь ицаны иаауа иахьырацәахаз азыҳәан, дара ҳара ҳтәқәагьы ирдыруеит, иаауеит, рхалагьы ирҳәоит, ианаалак, абригьы, абригьы шәымоума ҳәа. Иҵаауеит. Ус иара агьама зеиԥшроу абри Ҭырқәтәыла ишыҟарҵо еиԥш, мамзаргьы ара даҽа гьамак амоуп, нас иаҳагьы еиӷьуп ҳәа ушԥоу? Шәахәаԥшла, ус изҳәогьы доуп, ус изҳәогьы даже Ҭырқәтәылантәигьы дааит аӡәы, абра иагьама гәеиҭеит, убыс иҳәеит, Ҭырқәтәыла еиԥш ибзиангьы иҟарҵоит, иеиԥшынгьы изусҭада иҟазҵо, абасгьы азҵаара ҳарҭеит. Иргәаԥхоит даара, еиԥшуп рҳәоит. Избанзар, ҳара иҳамоу аповар иара ибзианы иус инапы идыруеит иара, изаҟаҵоит ибзианы. Дызусҭада еиҳараӡак? Иаазхәода, изгода? Иаҿазҵо еиҳараӡак, нас ҳара ара Аҟәа ҳнықалақь адагьы, егьырҭ араионқәагьы доставка ҳамоуп. Иаауеит, иаҿарҵоит, аподносқәа рыла иргоит. Иаҳҳәап, акафе Аби ҳәа иоуп, аҭырқәцәа ркафегьы, нас акафе ҳара ҳфилиал Чегем ҳәа иоуп, уагьы ҳара ҳҟынтә иргоит, Череза ҳәа иоуп, ҳа ҳҟынтә иргоит, иаҿарҵоит, уагьы ирҭиуеит. Еиуеиԥшым адәқьанқәа рҿы, Аҟәа адагьы араионқәа рҿыгьы адоставка ҳамоуп, иргоит. Нас еиҳараӡакгьы ацәгьа бзиа, нас ҳара нас иаауеит, мышк шагу иаҿарҵоит. Расскажите немного о себе. Сколько лет вы уже живёте в Сухуми? Я уже 4 года я здесь живу. Ага. Но Галата кафе здесь уже, это кафе уже 6 месяцев. Да. 6 месяцев мы открыли. Здесь там турецкие десерты, паклавы приготовить, как в Турции, вкусные. Что вы сегодня готовите? Какие сладости, какие виды? Там сегодня все разные. С орехом есть, с фисташками есть, ага, шоколадный есть. Они каждый сладкий, каждый пахлава, все разные. Сейчас это пахлава у вас, правильно? Да. Как долго пекарь готовит пахлаву? По времени сколько это вот? Где-то 40 минут. 40 минут. А тесто? Ну, тесто примерно полчаса. Там дрожжи нету, без дрожжи это тесто. Не надо ждать или... Я знаю, что около 40 листов, да, получается? Там 40, ну, минимум 40. Да. Есть ещё побольше сделает. Ну вот я знаю, что некоторые вот вместо мёда используют сахарный сироп. Вот, а что используете вы? Это мёд в основном? Нет, в Турции мёд, ну, не делают, да, сахар всегда. Получается, вы мёд не добавляете в пахлаву? Нет, нет, мёд не добавляю. Они спрашивают, я знаю, потому что клиенты в России. Говорят, это мёд? Я говорю, нет, не мёд, это сахар. Какие отзывы на ваши сладости? То есть говорят, что такие же, как в Турции, или они у вас здесь особые, они другие, по другой вкус? Нет, вкус, конечно, турецкий. Ага. Ну, потому что мы хотели, как они уже все Турции знаешь, Турции был, попробовал, знаешь, это какие десерты. Ага. Пахлавы все знают. А какую муку вы сюда добавляете? Мука? Мука? Да. Это из Турции мы купили. А, турецкую муку. Не здесь, да. Ага. Мука, масло, вот такие все мы в Турции привезли. Потому что здесь не получился. Как в Турции не дают. Орех местный, правильно? Да. Да. Ну, турецкий орех и абхазский, наверное, есть различия, поэтому вкус тоже разный получается. Не очень. Орехи здесь купил, но фисташки Турции. Да. Фисташки здесь нет, не нашел. Это получается, вы сейчас готовы уже, да? Да, это готово, ещё надо сверху закрыть. В день вот сколько таких вы в день изготавливаете? Сколько печёте? Ну, сейчас где-то 100, 150, 20, 20. А летом побольше. Еиҳарак иаҳҭаауа, изызҵаауа иргәаԥхо ҩ-хкы кны иҳамоуп ҳәа, ҩба ҳамоуп. Иргәаԥхо акы абри ихәхәаны иаҵоуп, каканалагьы ҟаҳҵоит, афисташкалагьы аҵаа ашәыгә ылаҵаны убыс ираҳҭоит. Убри даараӡа иргәаԥхоит. Иара убри анаҩсгьы аҩбатәи еиҳараӡак ибзиа ирбо, иаҳҭаауа, иргәаԥхо ахш иалахәу акакан, уажәы ишыжәбо еиԥш, ара иҳамаӡам, избанзар иаанхаӡом, иаразнакала иргоит, ахши акаканала иҟаҳҵоит, афисташкалагьы иҟаҳҵоит, убри даара гәаҳәарыла иргоит, иргәаԥхоит. Нас уи анаҩсгьы еиуеиԥшым ҳара 40 хкы ҟаҳҵоит, афисташки акакани еилаҵаны иуҳәозар, 40, 50 хкы иҟаҳҵоит абра убас. Уи аандагьы иара апахлава аха анаҩсгьы ҳара иҟаҳҵоит аҽышыла лыхла. Дара асимит ҳәа изышьҭоу шәаҳахьазар ҟалап, дара Ҭырқәтәылагьы зегьы ирдыруа асимитқәа урҭ, уи даара гәаҳәарыла ирыдыркылоит, иаауеит, иргоит, ара хахкыла даара иӡлоуп, даара ихаауп. Ҩба, ҩба еиҳаны иоуп абжак акы, акы анаҩс уаҳа иузуфо, избанзар убриаҟара иӡларчуп, ихаауп цәгьала. Аха амни шәасҳәаз ахш иалахәу убри убрысҟак ихааӡам азыҳәан еиҳа ирго азыҳәан еиҳа ирго. Ааи, убри ара иӡлачӡам. Тесто сюда положу. Да. Вот сюда все дают. Они тонкий, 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 да, тонкий. Очень тонкий. То есть благодаря вот этой скалке получается вот такое тонкое тесто, да? Да, вот такие тонкие тесто, потому что это руками не можешь так сделать, конечно. Да. Но первый, конечно, руками сделал, а сейчас уже всё аппараты. Ага. Но они очень Руками много не сделаешь. Конечно. Да. Руками очень тяжело и страшно. А что больше всего используется, популярность? Здесь больше пахлавы. Да. Ну, сладкие. Ещё новый товар принесу, новый что-то надо турецкий сделать, там это кюнефе, все разные есть. Мы хотели ещё это тоже сделать здесь. Ага. Ну, если получается, если время будет. Не хочется. Пока просто пахлава. Сколько срок хранения? Сколько дней может стоять? Мы здесь это 2 дня. 2 дня. Да. Но после 2 дня уже с сахаром это, ну, как невкусно будет. Ну, максимум 2 дня. Ага. Вот, а как понять обывателю? Вот, допустим, я зашла в магазин покупать пахлаву для своего потребления. Как не обмануться? Это, как тебе объясню? Да. Много не встаёт. Когда встаёт много, сахар уже как белый стоит, и уже вижу. Если, как мне говорит, там 2 дня надо оставить, а больше не встаёт. Ага. А в магазине они там, как шуруп называется, ещё добавят сюда, они долго стоят. Но на жизнь нехорошие. На жизнь Да, нехорошие. Потому что, ну, ты смотришь, они очень вкусные, на глаза хорошо стоят. А так на жизнь нехорошие. Ага. Вот, и говорит, много масла, но масло только вот это. Ага. Они так думают, это много очень. Ну, просто каждый это надо положить. Но это уже такие турецкие сладости с абхазским вкусом больше.